Илыш дене тӧр ошкылыт. Оршанка районысо нужа-влак тӱҥ школ 2033 ийыште туныктымаш нацпроектын кажне йочан сеҥымашыже программыш ушнен. А ялысе школлаште спортзалым саемдыме проект тошто залым уэмдаш йӧным ыштен. Олмыктымо пашалан 4 миллион утла теҥге ойыралтын. Спортзалым чиялтеныт, кӱварым уэмденыт, ырыктыме системым, окнам, санузелым, ӱдыр да рвезе-влакын кудашме верыштым ачаленыт. Оборудований гыч мече, сигнальный круг, обруч, гимнастика мат ден стенка, теҥгыл да кумло пар ече ден ботинкым налыныт. Тыгак эше спортзалыште гына огыл, аныклен кодымо окса дене ме уремыште спортивный комплекс-шамычым шындыме. Тыгак легкий атлетика дене, чтобы тиде модульым нуно уремыште ыштен кертышт йоча-влаклан. Тиде начальный класс гычын тӱҥалын, основной мартелан сита шуна школьник спортивный комплексым шындыме. Тыгак эше полностью мемнан освещение чыла вашталтыме, уремыште лампым, урем лампе-шамычым шындыме, сандене ынде мемнан кечывалым гай лиеш, йӱдымат включатлен шындена гын, шуко уло спортзал кузе периметр ден чыла шындыме. Ынде тошто спортзална уэмын, йоча-влаклан моткоч куан лийын тиде ӱмаште, пеш чот куанен вученыт, кунам приемка лиеш, йоча-влак тӱрлӧ, кузе манына, оҥай номер-влакым ямдыленыт ыле почмо годым. Ешарем, 2022 ийыште нужа-влак школышто цифровая образовательная среда программе почеш 33 ноутбукым да 4 шуко функциан устройствым налыныт. Олмыктымо да уэмдыме паша тидын дене огеш шогал, ончыкыжым окнам вашталташ шонат.